Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters in Christ, let us now pray the Jubilee Prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Magmisa tamo pong pari, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ginoo, ika ing paratiming santungan, karing dakal na panahon aming alabasan, Diyos ka, king kapilan paman. Kilagyan ng igpam, paning anak, ang paning banal Espiritu, Amen. ing Ginoo mantabiya kaya kayo. At kaya ka antimorin. King Ebanghelyo po nga ni damdaman tamo, Jesus, tiro ne po ing panalangin, ing igpami, ing our Father. Ing pamangadi, metong ya pong expression of our relationship with God. Itong mga dita mo, buri ng sabihan, dependent tamo king apong Ginoo. Dependent tamo. Itamo po manalig tamo kayo. Iya'y kakatamong talapaglalang, He is our Creator. And God knows all our needs. Kabangita mo all our wants, aliwaya po yung needs kang wants. Anyapin po tang mga dita mo itamong kaburianan ni nga pong Ginoo, itamong kailangan tamo, iya mo po yung adwan tamo. At bayo tayo sundo iting kakatamong pamagdaon king sakripisyo ning Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, sisyan tamo po yung kakatamong kasalanan, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ikang ing tinurong panalangin karing kekang alagad, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, potang mga di kami, unahan mi pamu ing kekang ing nanuman makarikil king kekang igpang. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, kaibat ming binye ing dapat ming ibiye king kekang igpa at igpami. Kanita mi pamu aduan ing kekaming kailangan king biye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaing tuto pakaluluwa na katamu at king paupatawad daring kasalanan tamu, idala na kata sa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamu. O Ginoo, lingusan ming mipnong lugod iting pamilya mong mitipon keti. Ing sablang pamangawat miking sarili mi, makalinis mo naman sana karing puso mi, at patibaya ng lalo ing pigagap ming akam tandakam. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't ng libro ning propeta Isayas. Ing Ginoo nga ng migsalita, may ngaring kakong amano, king yelo at uran, ang mababaldog, iba't king banwa, ban inyato, diligan niya. Patubwan dang tanaman at minye, bining tatanam at pamangan. Makanyaning malyari, king amano kong sasabyan, e magbalik ka na akong alang daralan, o tiparan, ing buri kong kayang daptan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Iba't king sablarang problema, ang Diyos kakabusno ring taong makatuliran. Iba't king sablarang problema, ing Diyos, kakabusno ring taong makatuliran. Parangalan ye kambeko ing Ginoo, miyabe-yabi tayang puryan, ing keyang lagyo. Menigapuko king Ginoo at pekibatan ako, karing sablang takot ko linigtas nako. Iba't king sablarang problema, ing Diyos, kakabusno ring taong makatuliran. Lumawe kayo kaya at tumula kayo, at eko mapakirine. Ing tawong maliligalig, king Ginoo mamawut siya, at ya pakirandamane king sablang dusa na kinabusne. Iba't king sablarang problema, ing Diyos, kakabusno ring taong makatuliran. Lalawan nala at ingatan ning Ginoo ring matulit, at karelang sing kayang pakirandaman, dapot malulam yang lupa na, karing taong darapat pamikasala, at kaya lang lipulan, ban makalingwan na. Iba't king sablarang problema, ing Diyos, kakabusno ring taong makatuliran. Neng mamawusla ring tawong matulit, pakirandamano ning Ginoo, at kakabos king sablarang problema. Malapit siya ing Ginoo, karetang miminalog, at kaya lang sasagipan, detang mila ko kapanayan. Iba't king sablarang problema, ing Diyos, kakabusno ring taong makatuliran. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ituknang yun na, ing sablang emayap adapatyo, magbayo na kayo isip at puso. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo. At keka antemorin, Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus nga nakaringkayang alagad. E kayo gagamit dakal ayamano, ayalang kabaldugan king kekayong pamanalangin, antimoy daraptan daring pagano. Isipan da king pamangamit dang dakal ayamano, malagwayang makibat ing Diyos. E kayo makiapos karela, uling balo na ning kekayong igpa, ing kekayong kailangan, bayuyo pa adwan. Manalangin kayong antikanini, igpa aming atsubanwa, sambanya saing lagyo mo, ikasaing magari ke kami, mi pamintuan ing kaburian mo keti sulip antibanwa. Ibiyem mo ke kami ngeni ing pamangan akailangan mi kingaldo iti, at patawaran mula ring kasalanan mi keka, antimoy pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. At emo kay ipaisawol king mabayat a kapagsubukan, nune ikabos mo kami king marawak. Uling nung patawaran nyo ring mi kasala ke kayo, patawaran na kayo naman ningig payong at sibanwa. Nung eila patawaran, na kayo naman patawaran ningig payong at sibanwa. Pakamalang kong kapatid, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kaya kayungan.
Nung nga pansingan niyo po rin lalabas tulid na ning pisamban, mangurusla. Nung nga pansingan niyo rin alawa, duro kula. Ing pisamban at yung pisamban at yung blessed sacrament. Ya po tang lalabas tamo tulid na ning pisamban o kaya kapilya, re-reminda ka tamo the presence of God. Inya pinita mong Katoliko, watang mitulid ka keng pisamban, mangurus. O kaya magbaw. Ngayon nung magmanew ka, nakamagbaw, watang ka rin kamiras. Misapong ka. Agyamp mong magbaw ka, o kaya king sarili mo mangurus ka ne. Churches remind us of the presence of God. Inyapin magbaw tamo. Kalubyo keng pisamban, mag-genuflect kayo, uling at yu ing apong Ginoo. Mag-genuflect, po, metong atud, siklawod, kaibat mga dikaw. Potang mga ditamo, o ini po, the Our Father, Jesus, it is called the Lord's Prayer. Jesus, tirune ingigpami. And the Our Father is a formula nung makananuta mong manalangin. Jesus is a man of prayer. Ing biyasang mga di, yamo po ing makaturong pangadi. We must all become men and women of prayer. Jesus is a man of prayer. Anyapin masikanya. A person, a prayerful person is a powerful person. Kailangan po mga dita mo at potang mga dita mo, papakita mo na dependent tamo king Diyos. We are all dependent on God. He is our Creator and we are just His creatures. Nya kailangan mga dita mo. In pangadi, the Our Father has two parts. In mo muna, ibiye mo pa mo, in dapat mong ibiye king Diyos. At in kadwa, sabihan tala rin kaya katamong needs. Kalub mo keng pisamban, katambing manyad. Kalub mo keng pisamban, Ginoo, tumod ko sanang loto nga na manyadyang tambing. Ali, praise God first. Worship God. Ginoo, pupurienda ka, sasambanda ka, uling ikaing kanakong Diyos, ingke kaming Diyos. At potang mga dita mo po, magumpisa mo, Our Father. Kasanting na po, etamo, we do not say, My Father. Because we are all the children of God. Brothers and sisters, niya pining pangadita mo, Our Father. Etamo sasabihan, My Father. May kakapatad tamo pala. Atin tamong metong ngaig pa, abayo tamo manalangin, balo na ningad ingkakatamong kailangan king biye. Ating pangadita mo pupot ang kingig pan, so nga na sambanying lagyo mo, ikasayang mag-ari kaya kami, ikasayang mag-ari kaya kami, ikaing dapat mag-ari kaya kami, anyapin may pamintuan ng loob mo, ing kaburian mo, kaya kami. O ita po, ibiyeta pa mo itang dapat ang ibiyaking Diyos, eta pa manyawad. Samban tayo, purian tayo, pasalamatan tayo. Po, ingapong Ginoo. Ita pa mong kayo yung ibiyeta mo. And the second part, iyapin kaya katamong needs. Pagmasdan niyo po, give us today our daily bread and forgive us. Etam sa siyabyan, give me my day. Give me. Give us. Itamongan pakipangadita mong metong at metong.
Nung our Father, etam sasabihan, my Father, karing needs tamo, give us today. So today, include in our prayers the present, the past, and the future. Give us today, our daily sustenance, our daily food. Today. Bakit po give us today? Etamo sa 7, give us our food for 1 year. O ba't aldoldo? Kasi nung ibiyena ng Diyos ing pamangantamong pabanwa, no ka rin mo ibili. Masira mo nung ibiyena ng pabanwa. Niya today, our daily sustenance, our daily food. Kaibat nyapin po ibye mo ngeni, ing kailangan mi ngeni. Kasi itong binyan ng pabanwa, ibye na ng pabanwa, keraklan ng tawe ni mga di, o tsunangan ni. Anyapin po today, ibye mo Ginoo, at itong binyan ng ngeni, aba bukas, mga di na ka na naman. We have to pray every day. This food is not only for our physical needs. Our daily food is Jesus Himself. Nyapin dengalwa kaya kayo aldoldo si simbala. Because we need Jesus every day. Alwa mo po yung physical food, material food, no nang spiritual food. Give us today our daily bread. This is our daily bread. Nyapin si simbatam. Po. Kaibat na ning present. Give us today. Forgive us our sins. The past. Our sins that we have committed. Panyawad tala mo naman tawad. King Diyos. And the future, do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. The future in daratang. So, pangadita mo yung present, pangadita mo yung milabas, at pangadita mo yung daratang. O yan po, at yata mo kakalingwan, may papangadita mo. Nyapin sasabihan na, as we, give us today, may papangadi. At kini pong last part na ning sinabi na ning Ebanghelyo, nga na uling nung patawaran nyo laring may kasala kaya kayo, patawaran na kayo na naman ning igpayong at subanwa. Kailangan kay ba't tamang may patawaran, itaming mamatawad, or vice versa. Mamatawad tamo, ban kanita yung Diyos, patawaran na katamo na naman. O itapo makanyan yan mamatawad ko, ban kanita patawaran na katamo ng Diyos. Nung iya ka mamatawad, nakamo na naman patawaran ng Diyos. Amen. Kapatid, ingig patang at sibanwa, balo ning kailangan tamo, bayo tapaduan kaya. Anya nga tamang manalangin, Ginoo papamungan mo king biyemi ing kekang amano. Ginoo papamungan mo king biyemi ing kekang amano. Para king makalagana pa iglesia, magimetong niya sanan taintim manalangin abalayan, panalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo king bemi, ingke kang amano. Para kriyang sablang bansa, ing kayaryaning Diyos, datang niya sa karelangan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo king bemi, ingke kang amano. Para ka rin daralan kasakitan, akit da sana kim pamanalangin,
ingkas ngawan king karelang kasakitan, ipanalangin taking Gino. Gino, papamungan mo king biyemi ingke kang amano. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng mga dig, nung makananong dapat mga ding parati at tapat, panalangin taking Gino. Gino, papamungan mo king biyemi ingke kang amano. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Gino. Gino, papamungan mo king biyemi ingke kang amano. Oy, paming at subanwa, ingke kang ganaka, kingke kang ganaka, ipagkalumoring kekeng panalangin. Datang sa ingkayarian mo, karing puso, ding sablang tao, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. May puring kinang Diyos ning metsikluban, uling king kekang kayapan, tinggap ming tinape ang pangmikeka, tinapeng bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparake kami magawang tinape ning biye. Mi puriyeng Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mipuri ka Ginong Diyos ting metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming alak kayang pang mikeka, alak kay ba't karing ubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mi puriyeng Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, apamatula na kasani tingay na darawang mikeka, king mipnong kapanisyan, wasan mo po ingke kaming dewakan, at patawaran mo ingke kaming kasalanan. Manalangin tamo kapatad, baniting kakatamong dawon matanggap yarapaning Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. Kingi kapuri ampon ikaligaya ning lagyo na, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, ang mayupayang miglalang king sabla-sabla, tanggapan mo ing yayain ming ibat mo naman karing kalam api kalumok kaya kami. Ipaglualo mo kami king sablang panganib kete king yato at paulining kapatawaran mo, ibalik mo kami king lubkekang, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaka antimorin, itasyo la ring puso yo, makatas na la king Ginoo, pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing purian ampong pasalamatan daka, kapilan man ampong nukarin man, o pa, Diyos amalugod ampong maganaka. Ampat king pamangawat miking pamangan, buri mo kaming mabiyasang babiye kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaw king pagkabiering pakakalulo, at paulinaniti, makapakitulad kaming lalo king malam alub mo. Ulinita kambedering mabilang-bilang anghel, at mikakametong kamingan, paligayanda ka, at king metong mong siwala, ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginoo,
Diyos mayupaya, mipnuyeng banwa, ating lapwat kingke, kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo, o sana, king kakatas-katasan, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo. Pupurian da kang o banalayg pa, parati mo kaming antabayanan king pangmaglakbemi kaya kawaning biye. Pupurian miya naman ng anak mo, Yeso Kristo at yubusal mi, paulining lugod na kaya kami. Titipunan na kami king banal a pami solo-solo, palino na kaya kami ing banal a kasulatan, at pipiraswaning tinapi, antimoing depatana kanita, para karing alagad na karin king Emmaus. Inyangini panigapumi keka, o malugod ampong maganakangig pa, ing itubod ming banal ay espiritu mo, banlukuban ala reting tinapimpong alak, kanita miyalilalang katawan, ampong daya, ning ginuming Yeso Kristo. At tatandanan mi pa kanitang binging bayo yalinasa, at midawon king Biena para kaya kami, kabang kasulo na laring alagad na kingapunan, kinwaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso na yung tinape, dinwang na iti karing disipulo na at ngana, kwanan niya iti, ikayo man, at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis amip nung alap, pasibayo pepasalamatan nakat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na at ngana, kwanan niya iti, ikayungan at minong kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan, mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti king pamigagana kayo kanako. Ipasiyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Otang kakanan miya iting tinape, otang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, hanggang aking datang ka, king kekang ligaya. Inyangeni oik panglubos banal, pagmasusyan miya ing pamigaganaka kang Kristong anak mo, king kapamilataning pamaylasan pong kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebye, at liklok me king ligaya king wanan mo, ang gana po ang datang yang pasibayo, Kristong Ginumi. Papasyag miya ing maulang dapat ning lugod mo,
at daraon miya ing tinapay ning biye, at ing kalis ning alananggang kaligtasan. Balikdan ming mipnong pakalulu, iting pamagdaon ning banal akapulungan mo, Jesus, ya mismo ing miyayin king sarili na, king kapamilatan iting sakripisyong penibala na kaya kami, bubuklat ni ing dalan papunta kaya o ikpa. O Diyos, ay paming mapamakalulu, ipagkalub me kaya kaming espiritu ning lugod mo, ing espiritu ning anak mo, ban mabilang kaming ngeni at kapilan paman, karing anib ning banal akapulungan mo, misulusulo king katawan ng pong dayana. Kabang misulusulo kami kaniting lamesa, pasiknangan mo kami, ikaming anak mong makatipon ngeni keti, patibayin mo la ring lalo na rin kaya kaming kapatid at kakabayatnan king biye, paulining kakaluluan ampong kapanandaman at mga sakit at kapagsubukan. Patatagan mo kami, ikaming pari mo, kambe ng Francisco ing papami, i-Florentino ing obispo mi, i-Pasiano ing obispo emerito mi, misadsad kami sanang mipnong tulampong kapanaligan king pamaglakbemi, at ayani nagmisana ing kapanayan apas sulong kaya kami. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan na king kapayapan ng Kristo, at ding sablang mayang nabihe, abukod mong ikay makibalo king kasalpantayanan da, layon pamatulan mo lang tangal king sala ning lupa mo, tayran mo lang king kaganapan ning biye, king ligay ning pangasubling mebye, potang miras na kami king sepuning pamaglakbe mikete king yato, matulam kami sanang tanggapan king maligaya mong kakarinan banwa, nung no kami manoknangan kambe mo, manggaman king alananga, karin kaya binang Maria ing nuan a Birhen ay induring Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, ding martir, at ding sablang banal, puriyan ang pong paligayan na ka, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagum ning banal Espiritu, o Diyos igpang lubos mayupaya, sablang parangalan pong ligaya keka, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamang mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoong. Ipami hayat syubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan in loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa'y Saul king tukso, nun ikapos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok, o ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Huling keka ing kayarian nating kayo pa yan, ampon niligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing Ginoong Yesu Kristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik danding kasalanan mi, noning pansinan mo ing kasalpantayanan ning banal akapulungan mo,
layon meng pamayapan ng pong pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sa kapilanman kaya kayo. At kaka antimorin. Iyang pangtayang yeni ing waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. Iting pamayabi ning katawan at daya ng ginutang Jesucristo, pagkalub na sa ing biyela ng kaya katamang sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalakoking kasalanan ng yato, tanggapan tayo uling nuwan na ning mayaws, kingapuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat tikas mi nga mano mo, kumayap na ako. Pakibatan mo ko sana, O Diyos, ang makatuliran, ning keka daralong ko. King kaligaligan, liligtas mo ko, lunusan mo ko, at pakibatan, dalangin ko.
Manalangin tamo. O Diyos, aginumi, iti sanang mi pagkalub kaya kami kaniting Santa Misa, so paano kaming mangawat king marok a kayungyungan, ba kaming lalong mabiyasang lugod, karimbage ang makainggil king ikaligaya mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antemoren. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingeg pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Dios.